Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام بينكم تحابوا. Куьне куь арада салам пара це, сада сад пара кӀан жедайвал. Лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: куьн женнетдиз фидай туш куьне иман гъидалди. Куьне иман гъидай туш сада сад пара кӀан жедалди. За квез къалурда ахьтин амал, гьам авуртӀа, квез сада сад пара кӀан жедайвал. Сагьабийри къалур лагьайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: куьне куь арада салам пара це. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди межлисдал атайла السلام عليكم лугьун чаз чирнава. Хъфидайлани السلام عليكم лугьузвайди я, 10 саваб ава. Эгер السلام عليكم ورحمة الله лагьайтӀа, 20 саваб. Эгер السلام عليكم ورحمة الله وبركاته лагьайтӀа, 30 саваб авайди я. Салам гун сунна я, къахчун фарз я. السلام عليكم лагьайла, Аллагьдин саламатвал ви винел хьуй лагьай чӀал. ورحمة الله, Аллагь Тааладин рагьмет, وبركاته, ва адан берекатарни. Гъил ягъун сунна я, гунагьар михьизвайди, чине хъуьруьнни садакьа я. Ва гьакӀни хийир келима.